Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wal khairu wasyarru bi masyiatillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa iqtada bi hudah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'du, sadhâjâ jamaah salat asar bân sadhâjâ jamaah pangajiân sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, masokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nikmat sè terros èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' kadhâddhiyâ sareng para ajunan sèngghâ è sorè arè samangkèn, dhân kaulâ ajunan ghi' èparèngè bisa alaksana'aghi kawâjibhân sebagai umat Islam, èngghi ka'dinto asolat, jhughân khusussa asiyam è bulân Ramadhan. Samoghâ sadhâjâ ibadahna dhân kaulâ ajunan bân sadhâjâ kabhâghusân-kabhâghusân sè ampon èkalako sareng dhân kaulâ ajunan ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sabellunna èterrossaghi, ngèrèng akadhi sè ampon kalampa. Apangghiyân ka'dinto kabidhi kalabân tawassul bi suratil Fatihah. Nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, samoghâ dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ teptebhâ èparèngè nikmat Islam sareng iman. Nyo'on tambâna kasèhadhân, nyo'on salamet dhunnya akhèrat, nyo'on tekka hajhât dhunnya akhèrat, nyo'on jembhâr, nyo'on bhunga dhunnya akhèrat. Bân samoghâ papangghiyân ka'dinto dhâddhiyâ sabâb èsaporana dhusa-dhusa dhân kaulâ ajunan, bân jhughân sadhâjâ keluarga, sadhâjâ masyarakat, samoghâ jhughân sadhâjâna èparèngana sehat, èparèngana samporna sadhâjâ ibadah Ramadhan. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa li kulli niyyatin shalihah. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى حضرة جميع الصحابة والقرابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى حضرة السيد الشيخ عبد الله سراج الدين الحسيني وأبيه الشيخ السيد محمد نجيب سراج الدين الحسيني، ثم إلى حضرة شيخنا محمد شمس العارفين Banyuanyar wa zawjatihi, bân sadhâjâ èssèna congko' Pondok Pesantren Banyuanyar, bân jhughân sadhâjâ èssèna congko' Pondok Pesantren Banyuanyar, bân sadhâjâ ghuru-ghuru dhân kaulâ ajunan, bân jhughân sadhâjâ bhângaseppo-bhângaseppo dhân kaulâ ajunan, samoghâ sadhâjâna èparèngana tambâhân rahmat, pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân sadhâjâ barokahna samoghâ ètèba'aghina dâ' ka dhân sareng para ajunan bân sadhâjâ keluarga. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sadhâjâ jamaah sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, alhamdulillah, samangkèn dhân kaulâ ajunan ampon mamasuki arè sè kapèng pètto', arè sè kapèng pètto' dhâri bulân Ramadhan. Ta' èghâressa ampon samènggu. ihsan è bulân Ramadan. Rè-bâri' ampon lastarè èjellassaghi bahwa tojjhuwân èsyari'attaghina ibadah pasa è bulân Ramadan, bân jhughân tojjhuwânna abâ' nambâi kabhâghusân-kabhâghusân è bulân Ramadan ètèmbhâng è bulân-bulân sè laèn. Dâlem artèyan, dhân kaulâ ajunan andi' kawâjibhân sebagai umat Islam tantona kaangghuy abhidhâ'aghi bulân Ramadan ètèmbhâng bulân-bulân sè laèn. Karna lakar bulân Ramadan ka'dinto bulân sè molja, bulân sè possa' kalabân kabhâghusân. Di antarana ca'èpon sè rè-bâri'in nambâi napa, sholat. Nah, èkoca' atambâ èngghi polana dâri sè biyasa, sè asalla sobung sholat tarawih, bâdâ sholat tarawih. Bâdâ napa polè, mabânnya' maos Al-Qur'an. Bân jhughân nambâi sadhâkana abâ' èpabhidhâ dâri sadhâkah sè èpakalowar è laènna bulân Ramadan. Adhâsar polana Kanjeng Nabi ka'dinto jhughân ketika bulân Ramadan, beliau ka'dinto napa? Nambâi kalambhâna, atambâ pèlak, atambâ lambhâ ketika ampon memasuki bulân Ramadan. Lah mangkèn, kadhi ponapa carana abâ' ngaonèngè jhâ' abâ' ka'dinto ampon nojjhu dâ' ka napa? Tojjhuwân sè lakar ètuntut kaangghuy èpasamporna è bulân Ramadan. Napa tojjhuwânna ca'èpon sè rè-bâri'? Kaangghuy anyamporna'aghi napa? Taqwana abâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto ulama ajellassaghi, "كيف يعرف المسلم أنه يسير سيرا صحيحا باتجاه هذه الغاية؟" Kadhi ponapa orèng Islam bisa ngaonèngè bahwa abâ'na ka'dinto parappa'na ajhâlân è jhâlân sè bhendher kaangghuy nojjhu dâ' ka tojjhuwân sè otama? Dâ' remma carana abâ' onèng jhâ' abâ' ka'dinto ampon berjalan kaangghuy ngaollè napa? Katakwaan sè samporna. Dâ' remma carana abâ' nèka onèng jhâ' abâ' nèka atambâ kabhâghusânna è bulân Ramadan? Èjâwâb sareng ulama, "والجواب أنك إذا رأيت من نفسك إقبالا على الطاعات ومحبة لها واستكثارا من الأعمال الصالحة ورأيت زيادة في إيمانك وانشراحا في صدرك فأنت تسير سيرا حسنا." Ketika sampèyan, yakni ketika abâ' nèka arassa'aghi bahwa abâ' ketika alako kabhâghusân nèka, napa, èadhebbhin kalabân rassa lebur, bânnè, napa nyamana, èkasossa. La apasa'a polè, bânnè sanèka. La atarawiyâ polè. Berarti kan ta' lebur nyamana. Lah, ketika abâ' nèka arassa lebur, senneng, semangat ketika ngadhebbhi sèttong kabhâghusân. Bân jhughân ketika abâ' arassa'aghi atambâna kayakinan è dhâlem atè, atambâ iman è dhâlem atè, bân jhughân jembhâr atèna. Atarawih, bhunga, nyaman, apasa, tennang, makè lapar, ghi lapar, sobung carètana rèng apasa nèka ta' lapar. Tapè è dhâlem lapar, atè nèka jembhâr, èsokkorè malolo, alhamdulillah, abâ' ghi èparèngè bisa apasa, kan sanèka. Bân bahkan kan tojjhuwânna sabâgiyân dhâri Faidana apasa nèka, ma'lè abâ' bisa arassa'aghi napa sè èrassa'aghi orèng laèn ketika abâ'na lapar. Mon rè-bân arè abâ' nèka bisa kennyang, ketika maso' lem pasa, èpakon ka pasa, abâ' nèka jhughân bisa arassa'aghi kalaparna orèng sè ta' andi' sè bâdâ è lowaran kassa'. Oh, iyâ, ternyata rassana lapar. Mangkana, ma'lè latihan nèng abâ', jhâ' pon rè-bân, Ramadan nèka jhughân sakola'an. Bânnya' pelajaran-pelajaran sè bisa èpondhut è dâlemma. Di antara ghânèka, pelajaran sosial. Ma'lè abâ' bisa arassa'aghi rassa laparra orèng sè lapar è lowar Ramadan. Dhâddhi la abâ' padâ arassa lapar, maka kan yèktèn bhâkal timbul rassa napa? Rassa nèser ka orèng laèn. Rassa nèser ka orèng laèn. Pas ketika mangghi dhâ'ârân, ketika mangghi dhâ'ârân, napa sè èkarassa abâ'? Kan bhunga. Ketika ngadhebbhi anu, napa? Bukaan, kan bhunga. Sanèka kèya orèng è lowar kassa'. Orèng sè kalaparan è lowar, ketika mangghi dhâ'ârân, padâ bhunga. Mon abâ' ketika è bâktona abuka bhunga, polana la adhâ'ârân. Padâ orèng-orèng sè ta' andi', sè bâdâ è lowaran, kassa' bhâkal arassa'aghi bhunga kèya è bâktona abâ'na mangghi dhâ'ârân. Mangkana salaèn wajib apasa è bulân Ramadan nèka, jhughân bâdâ syariat zakatul fitri. Bâdâ syariat zakat fitrah sè èpakon pakalowar berbagi ka orèng-orèng sè bhuto. Bismillahirrahmanirrahim. Dhâddhi, tandhâ sè partama, jhâ' abâ' nèka ampon napa nyamana, nojjhu dâ' ka tojjhuwân sè lakar èsarè bi' abâ' è dâlem bulân Ramadan. Dalam artian, abâ' terro samporna'a rassa taqwana abâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika abâ' è dâlem alako ibadah ka'dinto arassa lebur, ta' terpaksa, ta' tertekan. Bân jhughân arassa'aghi kajembhârân bân atambâna iman è dâlem atè. Sèttong. Nomor dua, "Idza ra'aita nafsaka fi kulli yaumin yatajaddadu laha amalun shalihun wa tatajaddadu laha ta'atun fi kulli yaumin, fa anta tasiru ila hadafika sairan shahihan." Wa bi idznillah ta'ala la yantahi hadza syahrul karim illa wa qad wasalta ila hadzihir rutbati, ay rutbatit taqwa. Wa takunu qad dhafarta napa? Bil jaizah wa qatafta ats-tsamara, wa hiya ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Tandhâ sè nomor dua, ketika abâ' nèka, napa, ngolatè abâ' dhibi' sajân atamba bânnya' kabhâghusânna. Yatajaddad, sè koca' yatajaddad nèka setiap napa, sabbhân arè è bulân Ramadan kabhâghusânna sajân atamba. Arèna ta' ghun-pagghun. Ta' ghun-pagghun. Arè partama napa, arè kedua napa, terros sanèka sampè' akhèr Ramadan. Ternyata èbâsaghi abâ' nèka kalakowanna sajân bhâghus, sajân tamba bânnya' kabhâghusânna. Maka jhughân napa nyamana? Nèka tandhâ jhâ' abâ' nèka ampon tamba takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tandhâ jhâ' abâ' tamba takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân kalabân èdina Allah, dhâbuna ulama nèka, bân kalabân èdina Allah, lepas dâri bulân Ramadan, dân kaulâ ajunan, napa, bhâkal ngaollè kautamaan sè ètè'-dântè' salama sabulân. Napa kautamaan ghellâ'? "Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Sadhâjâ dhusa-dhusana abâ' sè ampon kalèbât bân bhâkal èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nèka sè parlona abâ' nèka alaksana'aghi kawâjibhân è bulân Ramadan. Mungkin pon la èsapora dhusa. Pon la dhusana abâ' èsapora. Ènte'na èngghi tojjhuwân sè otama nèka. Ta' osa ta' nyèngkoro bhârâng laèn. Ketika abâ' pon la èangghep ta' andi' dhusa, sèngghâ kalowar dâri bulân Ramadan, è dhâlem keterangan sè laèn, abâ' nèka padâ bân bhâji' sè ghi' bhuru èlahèrraghi dâri orèng seppo. Artèna èresep ulang, la dhusa-dhusa la lobâr. Mangkana dhâbuna ulama, karogiyan sè sanget nyata bâk èkaandi' orèng sè kalowar dâri bulân Ramadan, ternyata dhusana ta' lowang. Naudzubillah, ya. Mon ghi' lowang, ghi' anyama ontong, kèng mon pas ta' lowang sakalè. Jadi, itu berarti Ramadanna ta' dâpa' ka abâ'. Ya, pon sè dibâri. Berarti ghun orèng la sè dâpa' ka Ramadan, pas kèng ghun Ramadanna ta' dâpa' ka. Wah, bismillahirrahmanirrahim. Saterrossa, pamaosan kitab As-Siyam. Dâri ampon lastarè èjellassaghi bahwa è dhâlem syariat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân jhughân syariat-syariat nabi sè laèn, ka'dinto bâdâ syariat pasa. Di antarana jenis pasana, bâdâ pasa sataon. Tapè, è dhâlem syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto bâdâ cara kaangghuy abâ' padâ ngaollè ghânjhârânna apasa sataon. Napa carana? Apasa Ramadan, pas èterrossaghi apasa nem arè è bulân Syawal. Maka cara akadhi ka'dinto napa? Nyarep abâ' nèka ngaollè ghânjhârânna pasa sataon. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslu tsani, dhinèng fasal sè nomer dua. Fi faridhati shiyami syahri Ramadhana, panèka è dhâlem anerrangaghina kawâjibhânna pasa è bulân Ramadhan. Mon fasal sè partama ri'-bâri'in ajellassaghi syariat pasa sacara umum, mangkèn ajellassagina dalil kawâjibhânna pasa è bulân Ramadhan. Ponapa dalilla? Qala Allahu Ta'ala, adhâbu pasèra Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantona è dhâlem Al-Qur'an. Surah Al-Baqarah ayat 185. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. إلى آخر الآية. Napa maksodda? Syahru Ramadhana, dhinèng bulân Ramadhan. Alladzi, panèka bulân, unzila, sè ètoronnaghi, fihi, è dhâlem bulân Ramadhan, Al-Qur'anu, ponapa Al-Qur'an. Mangkana bulân Ramadhan, salaèn ènyamaè bulân pasa, ènyamaè bulân toronna Al-Qur'an. Polana Al-Qur'an toron è bulân Ramadhan daf'atan wahidah, sakalèyan sacara utuh 30 juz dhâri Lauhul Mahfuz nojjhu dâ' ka langngè' sè partama, As-Sama'id Dunya. Kennengnganna ènyamaè Baitul Izzah, ca'èpon sè bâri'. Kennengnganna ènyamaè Baitul Izzah. Al-Qur'an ghâpanèka hudan linnas, sè dhâddhi pètodhu, petunjuk, linnasi, kaangghuy sakabbhiyânna manossa. Dhâddhi, Al-Qur'an nèka bânnè namong bisa dhâddhi pètodhu dâ' ka orèng Islam malolo, tapè jhughân bisa dhâddhi pètodhu dâ' ka orèng di luar Islam. Sehingga bânnya' sakalè lakar ketika orèng-orèng di luar Islam mempelajari èssèna Al-Qur'an, nèka bânnya' sakalè sè maso' Islam, Ibu. Mangkana hokomma kèngèng ollè orèng di luar Islam nèka ajhâr èssèna Al-Qur'an. Kalabân arebbhân ma'lè mereka ngaollè pètodhu dâri Allah Ta'ala, saèngghâna bisa maso' Islam. Napa polè ommat Islam dhibi'? Wajibhân polè. Wajibhân polè orèng Islam nèka onèng ka èssèna Al-Qur'an. Abâli ka katerrangan sè ri-bâri'na, mangkana selayaknya lakar bân sapantessa orèng Islam nèka, napa? Di samping maos ayat Al-Qur'an, jhughân bisa mentadabburi, kèr-mèkkèr èssèna Al-Qur'an. Mulai dari surah Al-Fatihah sampai surah An-Nas. Jhâ' sa'-bisa'a ayat per ayat èkaonèngè artèna. Akhèrra kabbhi ya, menjadi ibadah. Tekka' sanapa ayat dari surah Al-Fatihah, misalnya. Makè ta' kabbhi pètto' ayat, onèng kabbhi maksodda. Tekka' ghun saayat. Mulai dari Bismillahirrahmanirrahim sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Polana Fatihah kan èbâca bân arè bân malem. Bahkan bânnè namong neng sholat, è di luarna sholat, dân kaulâ ajunan tinggal ngèrèm Fatihah, ngèrèm napa ghânjhârân ayat ngangghuy surah Al-Fatihah, ngèrèm ghânjhârân ka ahli kubur, maca surah Al-Fatihah. Kan mon kèng pas ta' onèng ka ma'nana kan, ta' samporna, korang samporna. "Wa bayyinatin minal huda wal furqan." È dâlem Al-Qur'an jhughân bânnya' sakalè bayyinat, penjelasan, minal huda sè bisa dhâddhi pètodhu, wal furqani bân sè bisa dhâddhi, napa, pembeda antarana bhârâng sè bhendher bân bhârâng sè ta' bhendher. Dhâddhi, abâ' nèka kalabân cara onèng ka èssèna Al-Qur'an, abâ' bisa onèng antara hal-hal sè ollè èkalako abâ' bân sè ta' ollè èkalako. "Faman syahida minkumusy syahra falyasum." Faman, maka dhinèng orèng, syahida panèka anyaksè'è orèng ghellâ', minkum, halè satengnga dhâri sampèyan kabbhi, asy-syahra, dâ' ka bulân, falyasum, maka beccè' apasa'a sampèyan kabbhi, hu, dâ' ka bulân Ramadan. Nèka dalil jhâ' abâ' mon la dâpa' bulân Ramadan wajib apa? Wajib apasa. Mau tidak mau, wajib apasa. Kecuali sè ta' mampu. Songkan, otabâna aparjhâlânan, parjhâlânan sè nyebbhâbbhâghi abâ' napa? Ta' mampu è parjhâlânan. Bânnè pas langsung ta' apasa, bânnè. Pagghun wajib apasa. Pagghun saat misalnya, abâ' entara ka kamma, parjhâlânan jhâu. Nèka pagghun wajib apasa, bânnè pas ko' lagghu' entara ka Jhâbâ Tengnga, misalnya. Ternyata, napa, ta' saor, polana entara ka Jhâbâ Tengnga. Nèka kalèro, ta' ollè. Dâremma carana pagghun sè biyasa. Pagghun apasa, masalah dhâggi' dâpa' tengnga parjhâlânan ternyata abâ' ora kalènger, nèka. Buru ollè moka. Sanèka. Padâ kadhiyâ saporana sè alako tokang, misalnya. Padâ. Bânnè pas polana alako pasa'an, pas ta' apasa, bânnè. Pagghun wajib apasa. Masalah dhâggi' kol 12, melengem, kè cèthak. Ollè moka. Bânnè pas molaè di awal ta' apasa. Bismillahirrahmanirrahim. Nèka dalil dhâri Al-Qur'an. Wa fi Sahihil Bukhari, bân èsebbhut hadis è dhâlem Sahih Al-Bukhari, an Anas radhiyallahu anhu, ècarèta'aghi dhâri sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kon, napa, kèng ghun jhâ' kaloppaè. Sè lakon di luar bulân Ramadan, wajib aghântè, jhâ' sampè' ta' aghântè'è. Sè andi' otang pasa. Baik ngudhur gara-gara napa, songkan, otabâ parjhâlânan, ca'èpon sè ghellâ', otabâ ngudhur-ngudhur sè laèn. Kecuali bâdâ orèng sè lakar ta' osa aghântè'è pasa, tapè cokop majâr fidyah. Sèra di antarana? Pertama, orèng sè songkan, sè ta' bisa èarep. Napa? Sè ta' kennèng arep bârâssa. La ta' can dokter, can dokter nèka ponan la kritis, sanèka makè èobâ'na, ta' kèra sehat. Maka nèka ollè napa nyamana, ta' apasa, bân jhughân ta' osa ngodâ'è, cokop majâr fidyah saarè samalem. Nèka. Kecuali ghi nèka, ta' bisa èarep bârâssa. Bismillahirrahmanirrahim. Polè orèng seppo. Orèng sè pon cè' seppona, sè ta' bisa apasa. Ta' kowat dhâri kasèhadhân. La cè' seppona, sèngko' ta' bisa apasa. Mon sè partama ghellâ', orèng songkan. Baik ghi' ngodâ otabâna seppo, padâ. Sè penting andi' panyakèt, andi' songkan sè lakar ta' bisa bârâs. Can dokter ta' bisa. Bânnè ca'na bâ'en. Can dokter. Lagi apa? Namanya apa? Ser-nafser dhibi'. Kok ta' kèra bârâs. Kok ta' kèra bârâs dina kok ta' apasa. Kodhu dokter nèka, dokter sè spesialis. Bânnè ter-dokteran. Bârâmma? Pas bârâs. Iyâ, sama to, jhâ' bârâs. Nèka sè maksod mon ta' bârâs, terros ta' bârâs sampè' ajhâl. Sampè' ajhâl. Iyâ, mon bârâs sehat. Kan, ya. Nah, nèka sè èbahas mon ta' bisa bârâs. Iyâ, mon ghi' bisa bârâs. Ngoto'è, ghun wajib ngoto'è. Mon sampè' lèngka taon, bânnè wajib, bânnè ghun coma wajib ngoto'è. Tapè wajib majâr fidyah, ngoto'è pas plus majâr fidyah. Sanèka. Sesuai bitongan arèna sè ta' apasa. Bismillahirrahmanirrahim. Dalil napa sè è dhâlem hadis kawâjibhân pasa Ramadan nèka? Qala, adhâbu pasèra sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu, "Bainama nahnu julusun ma'an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam fil masjidi." È bâktona dhân kaulâ kabbhi para sahabat pareppa'an ghi-lèngghiyân asareng Ghustè Kanjeng Nabi è Masjid Nabawi. È pareppa'an Kanjeng Nabi, apa? Bâdhi halaqah, pas bânnya' sahabat. Napa ternyata? "Dakhala rajulun ala jamalin," pas tiba-tiba bâdâ orèng lakè' dâteng nompa' onta. "Fa anakhahu fil masjidi," dhing la dâpa' ka halamma masjid, ontana èpatoju', nah, bânnè èpatoju', napa? Èpaarèndhu. Mon hèwan arèndhu, bânnè toju'. Arèndhu, èpaarèndhu neng seddi'na masjid. "Tsumma aqalahu," pas ètalè'èn neng seddi'na masjid. Jhâ' sakèng mangkèn, enggak mangkèn nèka bâdâ pangajiân, ternyata pas bâdâ orèng ta' èkennal, amobilan, maso' ka halamma masjid, pas èparkir, maso' ka dâlem. Sanèka kadhâddhiyânna, kadhâddhiyânna kadhi nèka. "Tsumma qala lahum," "Ayyukum Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam?" Wah, ternyata orèng lakè' nèka ro-moro maso' ka dâlem masjid, pas atanya kalabân nada sè tèngghi, "Ayyukum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam?" Ka'emma Muhammad nèka? Ka'emma sè nyama Muhammad? Wat makawat. Nèka orèng Badui, orèng pedalaman. Lakar bekeras orèng pedalaman Arab. Jhân rèng Badui, rèng Badui. Rèng Badui. Orèng dari kaum Bani Sa'ad. Jauh dari Madinah, aratosan kilo dari Madinah. Numpa' onta, kèng terro tapangghi bân Kanjeng Nabi. Nèng awwal nèka, orèng lakè' nèka ghi' ta' Islam, kan? Ghi' kafir. Kèng ghun terro tapangghi bân Kanjeng Nabi. Ka'emma sè sampèyan nèka, sè anyama Muhammad, sè ka'emma? Faqulna, maka mator dhân kaulâ sadhâjâ, sahabat sè ajâwâb, "Hadzal rajulu al-abyadu al-muttaki'u." Nèka nè, Muhammad, sè orèng potè sè parappa'na ghi-lèngghiyân. Èkabâlâ bi' sahabat nèka, mon terro onènga ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èsifatè kalabân orèng lakè' sè akolè' potè, parappa'na ghi-lèngghiyân. Faqala lahu rajul, "Ibna Abdil Muttalib." Pas orèng lakè', orèng Badui ghellâ' mator ka Kanjeng Nabi, "Ibna Abdil Muttalib, hè potona Abdul Muttalib." Nèka mon kèng jhâ' sakènga mangkèn, orèngnga ta' patè sopan sanèka. Orèngnga ta' patè sopan, ugruk. Yang sè ghellâ' ngebbhu', markir motor, maso' masjid, dimma makaè? Sanèka karo aja sanèka mangkèn. Dimma kiyaè? Sanèka. Dimma kiyaè? Ibna Abdul Muttalib, hè kompoyya Abdul Muttalib. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, Kanjeng Nabi nèka ajâwâb, "Qad ajabtuka." Bânnè ajâwâb na'am, bânnè ajâwâb èngghi, tapè ajâwâb, "Qad ajabtuka." Napa ma'nana? Ongghu-ongghu ngèdhing kaulâ dâ' ka sampèyan, ai qad sami'tuka. Èngghi kaulâ ngèdhing, laon dhâbuna Kanjeng Nabi, ta' osa ragu-ragu. Amat ragu-ragu. Ya, kan mon rèng, napa? Bhender-bhender, atanya on-laon, jâwâbbhâ èngghi. Kanjeng Nabi jâwâbbhâ, "Qad sami'tuka," èngghi kaulâ ngèdhing. Ta' osa ragu-ragu. Nyaman la nèka. Orèng sè ta' patè andi' tatakrama nèka. Ghi' ta' kennal Islam jhân sè ghi' ta' kennal Islam. Biyasa. Kèng ghun Kanjeng Nabi pagghun èrespon kalabân saè, bânnè, wah, bu, ta' sanèka sampèyan, molè, molè, molè. Bânnè sanèka, pagghun ètarèma. Nèka akhlakka Kanjeng Nabi. Makè tapangghi bân orèng sè ta' patè sopan, pagghun èadhebbhi kalabân saè. Nèka hadis nèka jhughân ngajhâri kadhi nèka. Bânnè wah ghighir nè. Molè, molè, molè. Maga jârèya. Ya, pas jhân ta' endâ' orèng ka Islam mon pas ghânèka. Ya, la kala orèng ta' kennal Islam nèka. Pas jhân èghighiri, pas dâremma. Pagghun bi' Kanjeng Nabi èngghi torè kanto. Ngèdhing ta' osa rènyèng-rènyèng. Faqala ar-rajulu lin-Nabi sallallahu alaihi wasallam, pas mator orèng nèka, orèng Badui nèka, ka Kanjeng Nabi. Napa sè èmatorraghi? "Inni sa'iluka fa musyaddidun alaika fil mas'alati." Muhammad, kaulâ nya-tanya ka sampèyan. Kèng ghun pertanyaanna bâ' maksa sakonè'. Nèka sala jhâ' la ta' sopan, ghi' atanya'a sambi maksa. Kèng ghun, "Fala tajid alayya fi nafsika." Kèng ghun jhâ' pegghel ghi' sampèyan nèka. Kaulâ nya-tanya'a, bânnya' pertanyaanna. Maksa'a ka sampèyan, kèng ghun sampèyan jhâ' pegghel. Bâdâ anu ghi. Jhâ' mangkèn bâdâ hèlap. Karena rako-rakan, anya-tanya'a. Pertanyaanna bânnya', pas ghi' èbunto'è, sè ngajhâk pegghel ghi', sanèka karo. Kan bât anè, ya. Faqala sallallahu alaihi wasallam, pas Kanjeng Nabi ajâwâb, "Sal amma bada laka." Ini kata takraman, ya. "Sal amma bada laka." Èngghi torè, tanya'aghi napa sè ètanya'aghi. Nèka dhiyâ Kanjeng Nabi. Èngghi pon torè, nyatorè. Atanya napa bhâi, torè tanya'aghi. Faqala, maka adhâbu, mator pasèra rajul ghellâ' marèng Badui ghellâ', "As'aluka bi rabbika wa rabbi man qablaka, Allahu arsalaka ilan nasi kullihim?" Napa pertanyaan sè pertama? Dhân ghulâ atanya'a ka sampèyan, dhemmi Pangèranna sampèyan bân dhemmi Pangèranna orèng sabellunna sampèyan. Andi' artèyan, orèng lakè' nèka sanyatana pon la onèng jhâ' bâdâ Pangèran sanèka. Kèng ghun ghi' ta' samporna pangaonèngnga, saèngghâna terro samporna'a, entar acabis ka Kanjeng Nabi, ingin menyatakan keislamannya, kèng ghun ghi' ta' puas, ghi' anya-tanya'a tentang Islam sanèka. Malè atèna puas. Napa pertanyaan sè pertama? Bâ' ongghuna, sanèka maksodda, ca' Madhurâ. Allahu arsalaka ilan nas kullihim, bâ' ongghuna Allah sè ngutus sampèyan ka sakabbhiyânna manossa. Dhâddhi, Kanjeng Nabi nèka pertanyaan pertama ampon ditodong dengan pertanyaan, èpakon aberri' buktè jhâ' Kanjeng Nabi nèka lakar èutus bi' Allah dâ' ka sadhâjâna manossa. Napa sè èjâwâb Kanjeng Nabi? Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma na'am." Dhemmi Allah, èngghi. Èngghi lakar ghulâ èutus Allah kaangghuy sakabbhiyânna manossa. Kèng ghun ketika ajâwâb sanèka, orèng lakè' nèka tanya-tanya'an polè. Berarti kan lakar jhâ' andi' iman è dâlem atè. Bi' Kanjeng Nabi èjâwâb, ghun èjâwâb èngghi, langsung aongghu sanèka. Faqala, nèka pertanyaan sè nomor dua, "Anshuduka billahi ta'ala, Allahu amaraka an tusalliya as-salawatil khamsi fil yaumi wal lailah?" Nomor dua, Muhammad, kaulâ atanya'a ka sampèyan, dhemmi Allah, bâ' ongghuna Allah nèka makon sampèyan kaangghuy asholat lèma bâkto saarè samalem? Pas langsung atanya sholat, berarti onèng jhâ' bâdâ sholat. Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma na'am." Èngghi, Allah Ta'ala lakar makon ka kaulâ kaangghuy asholat lèma bâkto saarè samalem. Pertanyaan sè nomor tello', "Allahu amaraka an tasuma hadha asy-syahra minas sanah?" Bâ' ongghuna Allah Ta'ala makon sampèyan kaangghuy apasa sabulân è dhâlem sataon? Nèka sè dhâddhi dalil wajibbhâ pasa bulân Ramadan. Kanjeng Nabi ajâwâb, "Allahumma na'am." Èngghi, Allah Ta'ala sè makon kaulâ kaangghuy apasa sabulân è bulân Ramadan è dhâlem sataon. Pertanyaan sè terakhir, "Anshuduka billahi ta'ala, Allahu amaraka an ta'khudha hadhihi as-sadaqata min aghniyaina wa taqsimaha ala fuqaraina?" Bâ' ongghuna Allah Ta'ala sè ampon amakon sampèyan kaangghuy mondhut zakat, kawâjibhân zakat dhâri orèng-orèng sè soghi kaangghuy èto'on dâ' ka orèng-orèng sè fakir? Bâ' ongghuna Allah Ta'ala makon sanèka? Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Èngghi, kaulâ èpakon sanèka bi' Allah Ta'ala." Pas èjâwâb bi' orèng lakè' ghellâ', "Amantu bima ji'ta." Ghellâ' èjâwâb sanèka, "Mon sanèka Muhammad, kaulâ iman dâ' ka pa-ponapa sè ampon dâteng dhâri sampèyan." Pas maso' Islam. Berarti sanèka nèka kadhâddhiyânna. Orèng lakè' nèka sabellunna lakar pernah ngèdhing jhâ' bâdâ Islam. Ajarannya ghi' bâdâ sholat, bâdâ zakat, bâdâ pasa. Nèka ghun coma ingin, namanya, abuktèyaghina, terro onènga ka Nabina jhâ' pasèra. Nèka sabellunna ta' pernah katemmowan bân Kanjeng Nabi. Mangkana ketika adâpa', "Kamma Muhammad?" Ta' kennal, ta' kennal. Ngocol bâdâna nèka, saduhunin nèka. Ngocol dhisana nèka. Kamma Muhammad? Sala sanèka, onta ghi' èparkir neng halamanna masjid. La jhâ' ta' èjhâ' molè ghi' ngadâ' nèka. Bânnè èparkir è jhâuwân pas sampè', èparkir neng pelatarna Masjid Nabawi sanèka. Kèng ghun-pagghun bi' Kanjeng Nabi dilayani kalabân saè. Dhâddhi makè saompama bâdâ orèng namoy ka compo', pas bâlâhâr, jhâ' pas tondhung. Paghâ' èkatarèma. Ghun nyatorè lèngghi. Makè la betta pan-sopan. Nèka kaangghuy, napa nyamana, nyebbhârraghi rassa, napa, kasih sayang. La pola kalabân abâ' sopan, dibudina lako, orèng ghânèka dhing entar polè pas sopan. Conto, misalnya bâdâ orèng nyapa, asalla ta' abhâsa, misalnya. Bâdâ orèng nyatanya pas ta' abhâsa. Dâ' remma abâ'? Seharusnya bi' abâ'. Bhâsaè kaadâ'. Bhâsaè kaadâ'. Biyasana mon abâ' abhâsa kaadâ', orèng ghânèka abhâsa kèya, dhi. Yang sè bânnya' terjadi. Sè bânnya' terjadi. Mon ghulâ dhibi' sanèka. Mon bâdâ orèng ta' abhâsa, sala ta' kennal, pas ta' abhâsa ka abâ', bi' ghulâ èbhâsaè, kan. Bânnè pas èlajânin padâ ta' abhâsa. Ternyata dhing ghulâ abhâsa, ya aobâ pas. Tao abhâsa sanèka. Nèka mon èawwalin kaadâ'. Mangkana mon bahasana kètab kassa', "Ibda' bi nafsik." Mulailah dari diri sendiri. Abâ' kaadâ'. Buru orèng bisa nèro. Ya, mon pas èlajâni padâ ta' abhâsa, terros ta' abhâsa. Anapa sabâb? Molaè bhâsaè kaadâ', terros todus orèng sè ta' abhâsa. Nah, sopan kèya. Padâ Kanjeng Nabi sanèka. Makè orèng sè dâteng bâlâhâr kan sè ghâbây. Pas èadhebbhi kalabân sopan. Dibudina nèka pas sè terjadi, "Amantu bima ji'ta." Ya, mon sanèka Muhammad, ghulâ iman ka sampèyan. Iman lah dibudina. Sèra orèng lakè' nèka, è riwayat hadis sè laèn, èsebbhuttaghi asmana, asmana beliau nèka sahabat Dimam bin Tha'labah, nèka asmana. Bahkan, è riwayat hadis sè laèn, Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, sè terkenal keras nèka, ya mungkin bâdâ neng lingkungan ghânèka pertamana. Nèka pertamana lan kaghirân kèya. Orèng ta' sopan nèka, para, ya, anu kèya. Kan sakar sanèka Sayyidina Umar. Ta' nèng bâdâ bhâreng nèbânnè, pan-pentongnga sanèka. Ta' nèng nemmonè napa, pan-pentongnga, napa ya pentong. Pentong malolo sanèka. Ternyata tinggal Sahabat Dimam bin Tha'labah nèka tor-mator kadhi nèka, pas kasambu' Sayyidina Umar. Kasambu'en polana, abâ'na polana ghi' orèng di luar Islam, kèng pon onèng ka sabâgiyân ajaran-ajaran è dâlem agama Islam. Saèngghâna Sayyidina Umar adhâbu, sahabat Dimam nèka èjuluki sahabat sè palèng cerdas. Ya, polana ghânèka, polana ampon ngaonèngè sabâgiyân dhâri ajaran è dâlem agama Islam. Pon, bismillahirrahmanirrahim. Ghânèka sabâgiyân dalil bahwa ibadah pasa è bulân Ramadan ka'dinto èwâjibaghi pas tadâ' napa sobu alasan kaangghuy abâ' sabâgâi ommat Islam nèka ta' apasa. Sakabbhiyânna wajib apasa, kecuali sè lakar betul-betul ta' mampu kaangghuy apasa. Sanèka kèya kewajiban sè laèn. Kewajiban sè laèn mon ta' mampu, ya ta' osa. Zakat, misalnya, zakat sè pon. Ya, mon sè mampu, dâpa' ka bâktona majâr, ya majâr, makalowar zakat. Sè hajji sanèka kèya, ya, mon sè ta' mampu, neng-enneng. Abâ' nèka ta' andi' kewajiban kaangghuy malaèn, napa? Malaèn rezekkè sopajâ èghibâ hajji. Sobung ta' andi' kewajiban. Sè wajib hajji nèka mon pon lebbi. Lebbi, oh, bânnya' lebbi. Iyâ, mon kèng pon cokop èkabelli tahu bân ca'na, pas ghi' èpalaèna. Nah, bu hajji, ta' osa, ta' osa. Ta' andi' kewajiban. Jhâ' la pas-pasan lagi nabungnga kaangghuy hajji. Ollè, ya ollè, ta' masalah. Mon kèng jhâ' la andi' azam, andi' sajjhâ kaangghuy hajji ta' masalah. Kèng ghun ta' èanjurraghi. Lakon la kalabân, dhâddhi mon jhâ' la, napa, cokop-cokop sanèka. Napa polè pas ghi' ta' cokop èghâbây nafkah kaluwargana, ampon. Kaluwargana napa ètalantarraghi, misalnya. Gara-gara abâ' terro hajji, terro hajji, ya. Ampon, ta' osa. Pon, sadhâjâ jamaah sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mungkin saka'dinto sè bisa kaulâ sampaiaghi sore samangkèn. Kurang lebbina nyuwun pangampon sè sobung attasèpon. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك.